panaji. Non phre achiklo Hompi niphai 21 pen Durmi 24 an dak Rong Aje kepat pipi ponji. Laso abangke nelitum dak live hotel la jitu drone sitame pangjar ponpo. Lapen laso Langpher live streaming nang. Lasi laphai pachethang jitu la drone sitame thik ponpo lapen ko Langpher PCS Facebook page along sitame thek pon longpo. Anuttin abangphu bangpi atum sitame dak laso Rong Aje along nangchetongdun thekthe ma nangkelangdun apor atum sitame halaso live ape kene page, Facebook page along si thek pon longpo. Laso ason kachepate pen danglok. Dak ko-an ma kachepate ason mung kedo-an tame halaso Facebook page along si thek pon longpo. Kardom kadokave Karbi Anglong arat lapen Langpher do-an arat atum aphan pining ingdeng 31 Karbi Riso Nimso Rong Aje lapen nelitum dak kikim kerang ahin pen kadokave aphan kardom nangchipilo kardom. Lasi pining la ingdeng 31 havar Riso Nimso Rong Aje ketalon ponji aphan kikim kerang angdeng nelitum ahin pen ketangtang si ke-onglo, pini angbong patanglapji aphan si kabor-ilo pen ako tang tangvekpo, non, almost only like 99% something like tanglo. Lasi non adon vi abang asapso dolang, la pini angbong patangpo, ningve ajo amat handover po la itum keklem asai kopi piji do ma la handover po. Pining abang prekjekji pusi pu. Lason athak paprekdunji abangke kaprek thekthelo tame la-an si kabor-ilo nelitum pen selfie point pusitame non nelitum dak nelitum theklong tahai po. Prekjeklo dak, ilitum Karbi musical instrument mate cheng group kopi ma ilitum kedo. Kadokave pangrumpet pen dak nanglitum thek pon longji. Lapen kadokave majok nahok pen abang pusitame ladak alangtum mohor chenep longji. Oh, lapen ako hala adon vi pusitame nelitum pining abang paprekjek do. Asapso nelitum dak komane kethek atum dolo, alanglitum pen nang propose lo, son te langmesenji, komatsi nelitum accept pen dak a-talent nelitum, nanglitum kadokave theklongpo. Hala a-stage along pusitame pini ke LED screen do-i, live streaming do-i, lapen drone lahai kadokave ladak pining kopi a-events ma ke-happen, kopi a-events dak nelitum doji ma, kadokave ta nelitum dak historical isi event asonsi paman pon, laso a-records ta nelitum bipon, birki pon longpo. Lapen kadokave nanglitum ta thek pon longpo. Lasi non nangkeleji, tarik 21 mate penap pen lo. Ilitum havar Riso Nimso Rong Aje pangchengpo, penap pen ilitum kadokave reception mate ahin ahin pen kevang ajon atum aphan penap dak ilitum ka-receive po. Ladet pen penap la program list ateng pen adon rita penap ingpupo, lasi ladak keklem kedam along kadokave Langpher arat, longri longpat lapen Karbi khei jutang jubat kachinghon akorte ingjir kusar kisar kadokave aklimang phar pen nangdun pen alon nangchipidunji aphansi nelitum kikim kerang asan chom ahin pen nangchiningri. Hala het angdeng Langpher havar Karbi Riso Nimso Rong Aje, bangso Rong Aje jutang aklam along media korte atum kahumri apot aphansi nelitum Langpher havar amei lapen Tiri Kam amei ahin pen nangtum aphan suri suri akardom lapen kachoro pajirlo. Jasemet bangso havar Riso Nimso Rong Aje pining an ningkan 31 kengkam chejor. Aningkan abang sitame Tiri amei lapen Central Committee atum pinkhat ateng calendar program asonsi vangpon vangpon pensi jasemet labangso Rong Aje nangtalon pon vangpon. Si Central Committee mate Tiri Kam amei atum pen nangpinkhat, Tiri amei atum pen nangpinkhat ateng pen jasemet nelitum pining bangso Rong Aje aphan chepate ason abang kadokave son 31 an chepate dun kechengsi adap abangke nelitum rong ketong aje pangcheng ponpo. Lapen abarim kekan Nimso Kerong, Ridlong Chingdi, Hacha kekan, Majer kekan, lapen dia kimi lun anatthu puna jasemet lun Cheto, lapen lun Sampo, lapen abarim alun amukha, Bongwe alun, lapen Sulu Padok alun, Tua E, lasonsi abarim alun sitame son dopo, lapen pathu parong rona thambi pathu kengdongdang kekat lapen te somsuri kachibon. Te dolang, do ison thomkep ra isi si nelitum pining bangso Rong Aje along chepathu pon lapen Sanchom Amei kadokave aningkan abang 18 si do, seta pining abang Tukasen College along sitame isi Sanchom Amei do nangji pu pen alanglitum choningri pen nelitum Havar Amei lapen Tirikam Amei chingvai pensi alanglitum aphan sitame pining pen ahok angti lo. Lasi kadokave 19 Sanchom Amei dolo. Lapen chesik chedang abangke jasemet Tirikam Amei lapen Havar Amei atum sitame kechunsi dolo. Lahai pen lapen ke nelitum bangso Rong Aje chengponpo pen tarik 21 pen ke itum Mirjeng kedeng matangte Sanchom Amei atum aphan kedeng chengponpo. Lasi jasemet kadokave ilitum Langpher along ning kachethe Karbi Anglong Autonomous Council EM akehai Moiram Lekthe pinkhat lapen Central Committee pinkhat Tirikam Amei kadokave cherap chetu pen lapen nanglitum kapachethang Sanchom Amei atum pen nanglitum cherap chetu pen jasemet kechunji anatthu si kengkam chejorlo, si me-et ingsamjin rat-et pensi pini bangso Rong Aje chunpo pusi neli ning chethe ponlo, lapen ansose kachetu cherapji aphan ta neli nanglitum laso kachethang abang angsong an pon aphansi pini pen neli lamthe pon. Masi jutang chinghon kardom. Non kevangji Phre chiklo mate penap dak Langpher havar Riso Nimso Rong Aje chengpon ikpo. Laso laso kechengponji along kekim kerang mo sitame ketangtang si kehonglo. 94 an bak ke chunponlo. Ladak selfie point sitame tangpon iklo. Lapen donri sitame tangpon iklo. Lasi ladak kekim kerang amo do-an ta lapen ako kachepate atum aphan kopipi ason amo ma kesi ketangpon an tame nelitum Tirikam ahin pen neli chesik pon dolo. Lasi ladak pini la ning ingdeng 31 Langpher havar Riso Nimso Rong Aje aningkanvang pen sitame non pini ma asapso keprekji abang lalo, donri sitame pini pen asapso paprek chetlo. Lapen de ladak jitu screen amo sitame ladak drone haihui tame pini pen bang ladak LED, LED. LED, LED, LED. Post ber cheng. Pini la ning ingdeng 31 Langpher havar Riso Nimso Rong Aje ladak non tarik 21 pen tarik 24 an laso Rong Aje chepate pon along ladak Rangsina Sarpo Hongjai lapen Sir Duhun Hongjai sitame live pen sitame thekpon longpo. Lapen ako dak drone pangyar ponji. Lasi ladak Langpher atok anu lapen ako Karbi Anglong atok anu sitame ladak jitu Langpher havar Riso Nimso Rong Aje laso dak nangkedun thekthe mate dak nangkethekdun longle tame thekpon longpo. Live thek. Live thekpon longpo. Laso live live abang ke la non dak sitame lapen kali kali lapu le. Karbi Jutang Asong Langpher page along sitame thekpon longpo. Dong, nanglitum social media do-an aphan, nelitum Karbi Anglong arat do-an aphan, neli ahin pen kardom nangpilo media do-an aphan ta. Nelitum dak Langpher Karbi Riso Nimso Rong Aje ingdeng 31 kepadopon along neliphan market sub committee a-convener nangbakponlo. Lapen nelitum a-committee dak bangkep do. Laso committee angbong pensi nelitum kadokave dukan pakimlo. Kadokave aphanta la channel kelang atum aphan, Karbi arat do-an aphan nihak longsa pen kardom pajirlo. Lapen pining 31 Karbi Zonal Youth Festival aphan nelitum nang Sanchom pen abangke kisi kedang abang tanglo. Total a-prize mate anong-e 103 anong-e do. Lapen la 103 anong-e anam lake 3,03,000. Lasi la-an ta non nangkepidun atum do-etlo, donor atum dolaplo. Lapen tangka tame nelitum arideng nangle-etlo. Lapen unit atum aphan tame discipline pen vanglo, discipline pen dak nangchepatedunlo. Laso anong-e nanglitum kachepaduk anam abangke nelitum nangkipi-etlo. Lasi samjin nono jutang abang pachun pamelo na. Dak nelitum Langpher Riso Nimso Rong Aje labangso ingdeng 31 labangso arong aje ketalon ponji aphan nelitum dihin sanchom anatthu pen sitame nelitum chesik chedang nangklembom vangbom pen nelitum pini an abangke penang an nangchunlo dihin anatthu sitame lapen laso dihin anatthu dak Langpher along itum Karbi kethek muchot re muchot atum penang an nangkacherapdun do. Lasi nelitum dihin asanchom pen sitame dak Langpher along la dihin anatthu nangcherapdun atum aphan sitame nelitum anatthu pen kurvangthu pajirlo lapen ansose nangkacherapdunji aphansi nelitum dihin asanchom pen ta choningri ponlo, kardom.